twavuye hano mu nama nshingamateka aho banyakubahwa abashingamateka bariko bariga bongera bunganira integuro y'ubwirizwa iraba ivyerekeye umuti hamwe n'ingene umuti novuga udandazwa mpaka ugashikira abenegihugu. Rero iciza ca mbere nuko iryo tegeko ryari hari ari rya kera cyane ko ryari ryo mu 1980 mukaba musanzwe muzi ko ari ibintu byinshi byahindutse haba mu ishyirahamwe mpuzamakungu OMS haba mu buzima bw'igihugu. Rero iciza twabonyemo nuko banyakubahwa abashingamateka bafashe umwanya ukwiye kugira ngo baryunganire kandi twashima yuko bagyemeje 100%. Rero abenegihugu bazohatora koyoko. Icambere nuko dufatiye nko ku biciro by'imiti turavye ingene baryunganiye bizofasha kugira ngo imiti iboneke kandi ku giciro novuga abenegihugu bashobora gushikira. Iki naco nuko harimwo ibisata bishasha bizoca novuga bizovuka mu bushikiranganje bije gufasha kugira ngo kuraba ingene imiti akanovera k'imiti kuraba yuko ikwije ivyangombwa bishoboke bibe gusumba uko vyari biri kuva umuti winjira ngaha mu Burundi gushika ufatwe n'umwenegihugu mbere niyo yawufashe bakaraba neza yuko wamugiriye akamaro atangaruka mbi wamugiriye eka mbere n'imiti novuga itashoboye gushikizwa abenegihugu iyo bamaze guta igihe ishobore gusamburwa biciye mu mategeko. Ni vyinshi rero ni itegeko rije gufasha cyane kugira ngo igisata cy'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida dushobore gukora neza. Rero ni itegeko rije mu yandi mategeko kuko turavye itegeko ryari rihari bita code de la santé riraba ingene ubuzima bwo kubungabunga amagara y'abantu bugenda. Ryari ryavuyemo amategeko 3 abiri yari yamaze gucanga mu nama nshingamateka iremezwa n'iryo ryari risigaye. Uretse gukora dufise amategeko akwiye kandi ari ku gihe kugira ngo dutunganize neza abenegihugu. Impinyanyuro yavuye ngaha mu nama nshingamateka nuko turavye igisata tuvuga nka kamebu bisata vya leta byari bisanzwe bifise inyungu bishirako batarenga, ariko ubu ivyari bihari nuko umuntu asanzwe afasha leta gushikiriza imiti y'abenegihugu. Imiti yose leta nta makori yatangishako, ariko ugasanga umuntu arashobora gushirako inyungu y'umurengera kaca bivuna umwenegihugu. Ubu rero yuko banyakubahwa abashingamateka bashoboye gushiraho novuga urugero rw'inyungu ntarengwa bizofasha cyane kugira ngo imiti igabanuke igiciro kandi abenegihugu bashoboye kwironka badarinze gutanga amahera menshi kuko na leta mu gihe bajya amakori nico yarondera.